Ĉi-jare mi edziĝis. Kaj kiel estas kutimo, kun mia edzino ni faris vojaĝon poste. Ni pasigis 4 semajnojn, preskaŭ tutan oktobron, en lando, kiun ni ambaŭ volis viziti delonge. Vi scias kiu, ĉar vi legis la titolon? Japanio. La unuan semajnon ni pasigos en Tokio. Kaj por nia unua impreso de Japanio, ni vidos la urbon de supre. La Tokia ĉielarbo, Tokio Skytree, kiel ĝi nomiĝas angle kaj japane, estas la 3. plej alta konstruaĵo en la mondo, kun 634 metroj. Ĝi havas 2 observejojn je 350 kaj 450 metroj. Kaj la vido de tie estas impona. Kune kun la najbaraj urboj, Tokio estas la plej granda urba areo en la mondo. Je 360 gradoj etendiĝas betona maro ĝis la horizonto. Nia hotelo estas en Asakusa, historia kvartalo nordoriente de la urbocentro. Ĝi estas ankaŭ tre turisma kvartalo pro tio, senco ĝi la plej malnova budhisma templo en Tokio, fondita en 645. Ĝi tamen estis detruita en la dua mondmilito kaj rekonstruita en la 50-kaj jaroj. Tian templon ni neniam vidis antaŭe kaj estas vere bela kaj interesa arkitekturo. Vi ĝenerale ne vidos la enon de temploj, ĉar oni kutime malpermesas foti kaj filmi ene. Apude estas vendejaj stratetoj. La plej fama estas la strato Nakamise, kiu kondukas rekte al la templo. Dek minutojn piede de tie estas alispeca vendeja strato, la strato Kappabaŝi. Tie oni ne vendas memoraĵojn por turistoj, sed kuirilojn. Se vi volas malfermi restoracion, vi trovos ĉion necesan ĉi tie. Vespere ni iras al proksima kvartalo, Akihabara. Ĝi estas monde fama pro tio, ke ĝi estas centro de la japana videoluda kaj mangaa kulturo. Oni trovas tie multetaĝajn vendejojn kun ĉiaj elektronikaj aparatoj, videoludoj kaj mangaoj. En la centro de Tokio estas grandega verda areo, la ĝardenoj de la Imperia palaco. Sed oni povas viziti ĝin nur kun ĉiĉeronado je specifa horo, do ni ne vidos la palacon ĉifoje. La metroo en Tokio estas tre oportuna sed komplika. Anstataŭ aĉeti unuopajn biletojn kaj devi elekti la ĝustan prezon, plej multaj homoj simple havas transportkarton, kiun oni skanas enirante kaj elirante, kaj la ĝusta sumo estas aŭtomate deprenata. Nia sekva halto estas teamLab Planets, speco de interrega moderna arta muzeo. Estas pli facile montri ol klarigi kio ĝi estas. Vere estas amuza loko, mi neniam spertis ion tian antaŭe, mi tre rekomendas.
Proksime troviĝas Odaiba, moderna kvartalo konstruita sur artefarita insulo. La plej fama vidindaĵo tie estas preskaŭ 20-metra statuo de Gundam, roboto el animeoj, kiun mi fakte neniam spektis. Ĉi tiu stranga ora stango estas la flamo de libereco, kaj ĝi estas donaco de Francio. Kaj se ni parolas pri donacoj de Francio, estas ankaŭ kopio de la statuo de libereco. Eĉ kun tia vetero, la vido kun la pontoj kaj altaj konstruaĵoj estas impresa. Unu el la plej rekoneblaj konstruaĵoj estas la Tokia turo inspirita de la Eiffel-turo. Ni decidis ne viziti ĝin, ĉar ni jam estis en Skytree hieraŭ, kaj kun tia vetero ni verŝajne ne vidus multon. Ĝi troviĝas apud budhisma templo Zojoji. Religioj en Japanio estas komplika temo. La du ĉefaj religioj estas budhismo kaj ŝintoismo, kaj multaj homoj estas anoj de ambaŭ. Unu el la plej konataj kvartaloj estas Ŝibuja. Tie estas la fama vojkruciĝo, kiun centoj da homoj transiras ĉiufoje, kiam la trafiklumoj verdiĝas. Simbolo de ĉi tiu loko estas Hachiko, hundo kiu venis atendi sian mastron en la stacidomo ĉiutage dum jaroj eĉ post lia morto. La kvartalo estas impresa kun amaso da altaj konstruaĵoj kaj vendejoj. Mi persone plej ĝojis pri la Nintendo vendejo kaj la Pokémon centro. Post buso kaj promeno ni atingas malpli turisman kvartalon Ŝimokitazaŭa. Tie ni gustumos nian unuan veran ramenon. La sistemo de mendado estas por mi nekutima. Oni elektas kaj pagas per tiu maŝino, kaj oni ricevas bileton, kiun oni transdonas al la kuiristoj. Kaj estas bongustege. La kvartalo estas agrabla, kun multaj malgrandaj butikoj kaj piediraj stratoj. La stacidomo Ŝinĝuku estas la plej uzata en la mondo. En la ĉirkaŭa kvartalo denove estas amaso da nubskrapuloj kaj vendejaroj. Tiuj du turoj estas la urbodomo de Tokio kaj supre troviĝas senpagaj panoramaj platformoj. Sub kvartalo de Ŝinĝuku estas Kabukicho. Estas la nokta Japanio kiun oni imagas. Lumoj ĉie, amaso da vendejoj, drinkejoj, restoracioj, homoj ĉie. Ĝi fakte estas ruĝluma kvartalo. Ĝi estas onidire iom malsekura por Japanio, sed se vi ne eniros dubindan drinkejon, nenio malbona okazos al vi. Ĉi-matene ni vizitos la kvartalon Ueno. Ueno estas konata pro sia grandega parko. Tie estas pluraj muzeoj, inter alie la Nacia Muzeo. Estas ankaŭ bestoĝardeno, kiun ni ne vizitos, kaj pluraj temploj. La sanktejo Toshogu estas ŝintoa, sed pagodoj kiel ĉi tiu estas budhismaj. Mi ne ĉiam sukcesis distingi budhismajn kaj ŝintoajn lokojn, eble pro tio, ke oni foje miksas elementojn tiel. Elemento kiu sendube estas ŝintoa estas torioj,
la ruĝaj pordegoj. La enirejon kutime gardas du bestoj, leonoj aŭ vulpoj. Kaj ĉi tiu templo ĉe lago kaj lotosoj estas budhisma. Nun estas tempo manĝi suŝiojn. Ili iradas sur rultapiŝo, sufiĉas preni kiun vi volas, kaj fine oni kalkulas la prezon laŭ la malplenaj teleroj. Ne ĉiuj tipoj de suŝioj estas tie, kelkajn oni devas speciale mendi. Post veturo per metroo, ni nun denove estas en Ŝibuja, sed en alia parto de la kvartalo, Omotesandō. Ĉe tiu longa strato estas multege da luksaj butikoj. Proxime de la alia fino de la strato estas grandega parko kun Meiĝi-ĝingū, unu el la ĉefaj ŝintoaj sanktejoj en Tokio, dediĉita al la imperiestro Meiĝi kaj lia edzino Shoken. Ĉe unu el la aleoj estas bareloj kun sakeo. Kaj ĉe la alia flanko estas bareloj kun kosta franca vino. Vere bela loko, sed ni bedaŭrinde ne povas resti longe. Tiaj lokoj ofte fermiĝas kiam iĝas mallume, kaj jam estas aŭtuno, do nokto frue alvenas. Tokio estas nekredebla urbo. Ni estis tie 4 tagojn, sed eblus pasigi monaton kaj vidi ion novan kaj interesan ĉiutage. Sed ni ankoraŭ ne vere foriros de Tokio. Dum la venontaj tagoj ni faros tagajn ekskursojn, kiun vi vidos en sekva video.